Баянай һамгантай удаан хөөрэлдэбэ. Баян хүн хүлеэжэ ядаад, Будамшууе дуудаба: «Садатар хооллуул!» Баянайнгаа ооголхые дуулаһан һамганиинь: «Үбгэмни юугээ хэлэнэ гээшэб, энэ үгытэй хүбүүниие садатар хооллуул гэхэдээ яанаб?» — гэжэ гайхаба. Баян хүн дахин ооголбо: «Садатар хооллуул!» Һамганиинь гайхажа, гайхажа: «Зай, эдеэлүүлхэл болобол даа», — гээд, Будамшууда ехээр хоол табижа үгэбэ. Тиигэжэ Будамшуу хүбүүн тэнэг баяниие мэхэлжэ, садатараа эдеэлһэн юм гэлсэдэг. За, тиигээд энэ асуудалнуудта харюусагты. Нэгэдэхи асуудал: Будамшуу хаана юу хэжэ һуугааб? Хоёрдохи асуудал: баян хүндэ юун гэжэ хэлээб? И гурбадахи асуудал: Будамшуу баянайда ороод, юу хэһэн байгааб?